Malawi Brief. Tikulandireni ku programu ina ya kulinji pa Times Radio lero pa 17 December 2025. Takalani pomwepo. Kuyambira January chaka cha mawa pa 1 January 2026 anthu amene ali ndi galimoto kapena iyo amene amayendetsa galimoto zaeni akamadutsa pa zipata za Kalinyeke komanso pa Chingeni akhale akulipira ndalama zokwera. Titero kuti ndalama zimene anthu akamadutsa pa chipatapa amalipira zakwera tsopano ndi 100%. Titero chifukwa amene amayendetsa galimoto zing'ono amene amalipira 1000 pano azilipira 2000. Iwo amene amalipira 2000 pano azilipira 3000. Ndipo galimoto zikulu amene amalipira 4000 pano azilipira 8000. Amene amalipira 20000 pano azilipira 40000. Pa zipata pamenepa kodi kupangitsa kuti mtengonso wa iwo amene amakwera galimoto zimenezi ukwere? Nanga iwo amene amakhala akunyamula katundu nkumakagulitsa madera osiyanasiyana zipangitsanso kuti katunduyi akwere? Awa ndi mafunso amene Amalawi kunjaku akukhala nawo. Komanso funso lalikulu nkumati kodi chifukwa chani bungwe limene la Roads Fund Administration lakweza mitengo yodutsira pa zipata zimenezi pa Chingerezi kumati ma toll gates. Izi ndi zimene tikhale tikukambirana mu programu yathu ya lero yakulinji pano pa wireless ya Times. Mwadzuka bwanji? Tazuka mai kaya inu mwazuka bwanji? Iferu tadzuka wathanzi basi. Muoneka. Mama wa daily kukacha basi timangoganizira zapano. Kulankhulira Malawi. Kanjereso kunako. Koma kwambiri kulankhulira Malawi. Zoonadi. Ntchito yathu ndi imeneyi. Yetu. Ndiye nthawi zonse timakhalanso ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana, ndipo lero tichitenso chimodzimodzi timve kuti kodi anthu kumaderako ayilandira bwanji nkhani imeneyi. Koma posafuna kutaya nthawi tiyambe motere. Wanda, nkhani imeneyi wayilandira motani? From 1000 to 2000, from 3000 to 4000, from 20000 to 40000. Zungotengera galimoto kuti mukuyendera yaying'ono, mukuyendera yayikuluko pang'ono, kapena mukuyendera chachikulu kwambiri. Zoonadi. Ndikuona pamene panali pakwera mwina ndi 50% ndikuti ndi pamene panali pa 2000 kufika mwina pa 3000, koma kwina konseko kuoneka kuti ndi ma 100%. 1 to 2, 4 to 8, 5 to 10, 20 to 40. Now nkhani yokwera mtengo nthawi zonse imakhala ndi mbali ziwiri. I think imakhala ndi mixed reactions. Anthu sakondwera kuti zinthu zikwera. Normally zimatanthauza kuti anthu afunika kuti akapeze ndalama yochuluka kuti alipire chinthu chimene chakwera mtengo chija. Komano chimasakhala complicated kwambiri anthu akamafunsa mafunso kuti chinthu chikukwera chifukwa chani. You know, pamakhala zinthu mitengo imakwera mwina pa zifukwa zosiyanasiyana. Kwina kulikonse kumene kumakhala ma toll gates, cholinga chake kwambiri tachita kafukufuku zimakhala zinthu ziwiri. Ina njiri imakhala kuti ndalama zimene zikutoleredwa muzipata zimenezi azigwiritsa ntchito kukonzeranso misewu. Chifukwa misewu ikakhala yabwino, I think anthu amasangalala amene ali ndi galimoto zawo kuti tikuyenda misewu yabwino. Maiko anzathu ena otukuka imakhala ngati njiraso imodzi yochitira control traffic. Chifukwa chokuti ukakhala kuti iweyo kufuna kuti uyende kosapingana ndi anthu makalipira kumene koko, ndio mapezeka kuti anthu ena mazemba ako kuti akunkulipira sitidusako. Ndeko amene afuna kulipira amakalipira kumene koko amadusa upanda mwina kukhala galimoto zambiri. Koma kwathu kunoko ndikukhulupira kuti cholinga chenicheni chimene tidayikira ma toll gates amenewa ndio kuti ndalama imene tikutolera muzipata zimenezi chimodzi mwa icho tizikonzera nsewu. Ndi I think pakhala pakufunsa mafunso kwambiri anthu kuti kodi chikhazikisireni zipata zimenezi. Misewu imene tayikonza kuphatikizapo umene ukutolera ndalama zimenezi kuti zimapita kutiko. Fa kuyenda nsewu umene nthawi zonse
umakhani mavuto sudakhalepo ndithu wangwiro kuyamba ukafika kotherako. So zimene zizomwe chifukwa chake anthu amakhala ngati akusisitika pakakhala kuti pabwere kukweza mtengo. And ganizo lofuna kukweza mtengo lisikoyambaye lidabwerapo mbuyo monso nthawi inayi ankafuna kukweza anthu adakuwa kunjako lidapezeka kuti sidakwere. So pa 1000 ndipo pakhala nthawi yayitali. So I know mwina chifukwa chimodzi chimene azinena ndiyo kuti chikhazikisire ndi zipata zimene zimtengo sudakwere, which is fine. Over a period of time anthu amayembekezera kuti zinthu zikwere, but the question still remains, kodi ndalama zimene tikutolera pamene papa zili kuti, zikupanga chani, mungaloze kuti ndimene tapangira izi kuti anthu akhutisidwe kuti akuluakulu tentilipire diti. The more money we pay, misewu yathu ikhala yabwino, because nthawi zambiri titiye noloti zikadusa ka 5 pamene. Yes, because tikuona phindu lake. Chifukwa chimodzi mwa zinthu zimene zimapangisa ngozi mziko munomo tinene mosabisa ina ndi misewu yathu. Misewu yathu ija ndiyo kuti umapezeka kuyenda ngopezeka wajeka ndithu walowa mkatimo pozemba mwina kaujeni kamene kacha kabwenje kamene kachaka umapezeka kuti yes kapena wakagwera ukoko. So uwunse umene uli ndi ujeni uli ndi matogeta awiriwa because ndi M1 omweyo mene mwandenera inuyo pa ncheupa ndi kudedzako uli ni mavuto. Chitsanzo chabwino kana khamse umene uwu kumwa ukonza anthu omanati kaikeni so mwina togete M5 wasalima kaikeni so mwina togete mbali yakuti because pakakhala togete you prioritize nse umene ukutolerawo. So I know pali kukhala kuponyerana ena akuza ati fete mangotolera ndalama okonza misewu sife chanjani. So pamakhala this zimapita kwina odutsa ena at the end of the day munthu amene akulipirayo sakuziwa kuti kumbuyo kukuli anthu angati amene akugawana ndalama zimene zija kapena zikuyenda bwanji kuti zikafike cholinga cha chimene zinapangira. Ausati kugawana like kuti akudya but there are probably 3 stakeholders amene akufuna kuti wina akachite proposing se utikonza wakuti awafandiwa akuzati fete mangodikira kuti mutipase budget we are going to fund because kuli road authority then ku roads fund but kwa ineyo ngati ndikuyendesa galimoto if ndikuuzidwa kuti ndikalipira ndalama imene ndizikozedwa nsewu nongofuna ndionenso utakonzedwa sort out your internal issues kuku ine zisandikhuze. So those are issues, those are discussions that we must have, and these are candid discussions. Situkukangana situkuma tisiuzana zona kuti makweza fine chifukwa chani, what are the benefits kuti ine ndikamalipira ndalama yokwera ndiziona kusintha. So I think ine ndiyambe choncho Lia. Chabwino mwakweza, yes it's fine, mwakweza chifukwa chani, what are the benefits? Those are the key questions amene tikhale tikuwalingalira mu program yathu ya lero. Mwadzuka bwanji Masauko Ngwaluko, mneneri wa bungwe la Roads Fund Administration? Ndadzuka bwino kwambiri, sindidziwa ino chemwalire ya Marekano komanso ndaona kuti pali Wanda msista muli bwanji. Nampaso tikanga tisopala zathu akumowamo bambo Kose Kamanga kadzuka bwanji. Tadzuka bwino ino bwana Ngwaluko. Chomwecho pasi pano tadzuka. Takulandirani ku program yathu ya kulinji, mwamva mene ndevu za mwayi Wanda Msisha ayambira. Timafuna mutatifotokozera momveka bwino kuti timvetsetsa Malawi. Taona mwalengeza kuti kuyambira pa 1 January 2026 tikamalowa chaka chatsopano zinthuso zasintha, zabweranso mwatsopano pa tollgate ya Kalinyeke komanso pa Chingen anthu akhale akulipira ndalama yopitirira ndi 100% komanso 50% pa ndalama zimene amalipira. Chifukwa chani? Zikoma kwambiri fa chopereka daka limene ndikuti tifotokozere. Choyamba ndinene kuti chifukwa chimene chachititsa tiyambire pang'ono kumbuyo. Zipata zathu zonse ziwiri zinazikhazikitsa mu 2021 ndi 2022. Choyambirira chinali chapa Chingeni chimene chinayamba kugwira ntchito pa 14 November 2021. Nthawi imeneyoyo tisanayambe ndondomeko yotolera ndalama pansewu ya tolling panachitika kafukufuku. Ndikafukufuku ameneyoyo anaonetsa kuti ngati tikufuna kupanga toll kapena ngati tikufuna kutolera ndalama pansewu makamaka ndi cholinga chake cha tolling. Pa cholinga cha tolling ndikupeza ndalama kuchokera kwa iwo kugwiritsa ntchito nsewu, ndalama imene ipitenso pa nsewu paja ikonze nsewu umene wakugwiritsa ntchito. Komanso ngati business ma tollgate aja zipangizo zonse zigwiritsenso ntchito ndalama zochokera ku
ndalama imene ikutoleredwa. Ndi kafukufuku wathu anatipatsa kuti ndalama imene ikanakhala yoti zikhoza kutheka bwinobwino inali imene tinatulutsa ngati yoyambirira kuti mtengo wolipirira sipati umene mwachitsanzo umanena kuti galimoto yaying'ono imene imalipira mtengo wotsika inali pa 1700 kwacha. 1700 kwacha imene inali yokwererapo inali chama 8000 kwacha. Mwina chinacho chinali chimbayambaya kapena maabunomo amene anali pa 20000. Koma zimene zimayenda kwambiri zinali ndi mtengo umenewo 1700. Ndiyeno chimene chinachitika ndichonena kuti titangopitapo 2 weeks inali nthawi yovuta kwambiri pa dziko lapansi komanso ngakhale ku Malawi. Inali nthawi ya COVID-19 muliri uja utafikapo anthu anadandaula kuti ayi tikuchoka ku chipsinjo cha mavuto azachuma. Ndi boma linatsitsa mtengo uja. Koma potsitsa mtengo chimene chinachitika ndichoti boma linangogulula mtengo uja kuchoka pa 17 kufika pa 1000 kwacha. Kutanthauza kuti kuchotsera 700 kwacha imene inali ndalama yayikulu kwambiri. Koma pamene zimachitika zimenezi panalibe kafukufuku wina aliyense amene ananena kuti kodi tikachita zimenezi kukhala kopindulitsa kuti tichitebe cholinga chimene tinali nacho. Kotero kuti tinakhala choncho, takhala choncho ndi mtengo wogulula wotsika kufikira lero pamene kwatsano tsopano zaka 4 700 kwacha ikutanthauza kuti pamasamu ikutanthauza kuti ngati business 44% inali yoti yayikidwa kumbali kuti tavomera kuti imene sititengaso yayi. Nditakhala tikuchita business yonena kuti tinachotserapo pafupifupi 44% kwa nthawi yonse. Kutero kuzotolera zathu zikanakhala kuti tikutolera monga mmene tinayerekezera kuti tikonze msewu. Ndiye kuti tinene kuti tinachepetsa ndi 44%. Imene ndi figa yayikulu kwambiri pa ndalama zokonzera msewu. Kachiwiri ndinene chinthu china chimene tikhoza ndi chikutipangitsa kuti chifukwa chati tikweze. Tikudziwa tonse kuti chuma cha dziko chimakhala choti chikuyendera pa chizungu ena amati pamakhala inflation, pamakhala devaluation. Mu zaka zimene zizi forward kwachitika ma devaluation akulu, very large devaluations. Zoti ndalama ya kwacha time ndinkayamba inali pa 880 kwacha ku dollar. Panopa ndalama ya kwacha ili 1750 pa official rate. Kutanthauza kuti almost 100% loss ya value ya ndalama. Chimodzimodzinso inflation imene amanena kuti ndikukwera kwa zinthu pansika. Kwaonetsa kuti poyambirira inflation inali 11% mu 2021. Koma lero inflation inafika 29% mu Oktoba pano panipenda kuti kutsikako. Ndi zinthu zimene zizi pansika sipakuona kuti awawa okoza nsewu amene akutolera ndalama yato ayenera kukhalabe monga amene alilimu. Zikuoneka kuti ifeyo kuti tigule nsewu timagula ndi zinthu zambiri zimene zimapangira nsewu zimachokera kunja ngati asphalt kapena ngakhale mafuta komanso cement, zitsulo ndi zinthu zimene zizakhala zikutikanikitsa kuti tifikire mulingo umene mwina tikanakhala kuti nthawi imene timalonjeza tikanakhala titafikira. Koma zimene zatitsamwa kwambiri ndiye panali funso kodi tipitirize bechoncho. Ndiye vuto limene lilipo kuti kodi tikhoza kumangokhala bechoncho tinafuna kusintha nthawi inakenso panali dinde kutsutsa mpaka tinakanika. Ndiye nthawi yakwana kuti mwina tiyesere kuti kodi titakhala kuti tikupanga business mwina tione kuti tingapindule bwanji kwa iwo amalawi kugwiritsa ntchito nsewu. Pakati pano ndifikire kai pamenepo kuti zifukwa zake ndithu ndi zimenezozo. Mtengo umene wakhala chikhalireni sunasinthepo 1000 pamene mtengo woona umene wakhala 1700. Kote kuti masamu mwina tikhoza kumanena leroli kuti tikumanena kuti takweza ndi 100%. Koma pachoona chenicheni tibwerere mbuyo mo pa 1700 imene anthu ena analipirapo to nthawi imeneyoyo. Ndiye kuti pano akulipira 2000. Kusintha kwenikweni. Tathokoza kwambiri Angwaluko chifukwa choyamba moteromo. Timafuna tidziwe kuti kuyambira 2021 nthawi imene amalawi anayamba kulipira pa zipata za Kalinyeke komanso Chingeni
mwatolera ndalama zochuluka bwanji ndipo ndalama zimenezi zagwira ntchito yotani kuti amalawi tsiku la lero atha kunena kuti oh yes ndalama zathu zimene a Roads Fund Administration akutolera zagwiradi ntchito yolozeka? Mmene tinayamba kutolera kufika lero zipata zonse ziwiri zatipasa ndalama yokwana 16.5 billion Malawi kwacha. 16.5 billion Malawi kwacha. Ndipo pa ndalama zimenezi zomwe zapita kale mene ndi after tax kapena before kungoyamba to kuchokera tsiku limene tinayamba kufikira panopa tangodutsa pang'onong'ono slightly 16.5 billion Malawi kwacha zipata zonse ziwiri ndalama zotolera koma zimene zizi timazitcha kuti gross pasanachotsedwe zina zimene timazitcha kuti ma operating expenses komanso pamakhalanso ndalama zina zimene zimakhala ngati zoyendetsera zipata zicha 16.5 billion zagwira ntchito yanji ntchito imene zagwira ndalama zimene zizi takozetsera nsewu amene mwina mumayenda kwambiri pa chitunda umene muona ndithu pali ma section angapo pa section ya kuchokera pa Zalewa kukafika paka mwamba pamene tinachotsa tala yese ndikuyikaso wina mtunda wa 10 kilometers paliso mtunda wina wa pachirobwe sindidziwa ina amene amadziwa kunchewu tikangochoka palizulu tikamwakwera pa mapiri paja pali contractor pamene pajagwira ntchito komanso takhala tikukonza nthena yake ndi ma climate Friday ma cyclone Friday msewu unawonongeka kwambiri ma pothole anazachuluka nthena yake zaka ziwiri zapitazi ndiye tinakhala tupanga refill ndalama imene yalowa yokonzetsa nsewu ndi 9.6 billion kwacha ndi imene tinagwiritsa ntchito koma tili ndi ndalama zinabe zimene tikugwiritsa ntchito kupanga ma operation expenses. Ndisayiwale ndingonena kuti paliso ndalama ina imene talipira timafuna kuti tionjezere zipata ndiye tinapeza malo ma sites okwana 4 kumene koko malo amene pano pati athu tingodikira kuti kapeza ndalama timange tinalipira ma compensation ndi ma processes zonse onena kuti malo akhale a Roads Fund Administration. Chabwino Wanda 16.5 billion in 4 years averaging about 4.1 billion pachaka angwaluko 4.1 billion pachaka tikaona nsewu umene unayambawo munachita pilot on M1 ndikukhulupirira zipata zinaso zimene mufuna kuonjezerazo mwinaso muonjezera pa M1 pomwepo because last time I checked I think munkalingalira chakumpoto kuso kuti kukhale chipata china on the same M1 road kwa munthu amene amadusa mu M1 road akuchokera Lilongwe kufika Blantyre amene akudusa zipata ziwiri zimenezi is he satisfied? Do you think he's satisfied kuti he's paying on one trip apapa musana kwezemu nde kuti akabwerera akapita ku Lilongwe ndikubwerera nde kuti alipira 4000 kwacha 1000 apo 1000 apo 2000 one way 2000 backwards. You think he's satisfied that he must pay 4000 to drive between Blantyre and Lilongwe because ndalama zake zogwisidwa ntchito kumanga msewu? You think he's happy? Yes, ndinene kuti ndi chikhumbokhumbo chachikulu cha bungwe la Roads Fund Administration chifukwa pamene tikumpempha road user amene ali motorist amene ali oyendesa galimoto kuti sonkhanawo kuti nsewu ukhale wabwino pali zinthu zimene tikuyang'ana zimene yesu ayenera kupindula ngati ogwiritsa ntchito galimoto. Munthu ukakhala kuti ugwiritsa ntchito galimoto umafuna kuti ayenda pa nsewu wabwino chinthu choyamba chifukwa chani nsewu wabwino galimoto imatenga ma cost ena ake amene timati hidden cost obisika ngati ukuyenda mapothole imakhala ikuwayesuka ndikuti kaya ndi ma suspension ma shocks komanso mafuta usage imakhala high zimene sizingaoneke koma ukakhala kuti taukonza uli bwino ndithu munthu amene akulipira ndalama imene titakhala tikumpatsa monga mwa malonjezano kuti upasane nsewu wabwino ndi chinthu choti tikhoza kukhala choti tikhoza noti akhala satisfied pano pa ndimene tikufuna kuti akhale satisfied tikudziwa tipena pake akudandaula Mr. Ngwaluko. Yes. Wanda. Yes, abwana 4 years later achita contribute unto 15 billion pa msewu khawo wa M1 road. Muli ndi misewu inaso imene mukutenga ndalama mukakonza kwa amene anayamba kulipirayo akamayendesa satisfaction yake ndikunena nsewuwo kuti mukukhulupirira kuti munthu akukhutisidwa kuti patatuza zaka 4 titayika pa toll gate M1 road ani tungonena stretch ya Blantyre Lilongwe. You think munthu uyo ali ndi kukomedwa mtima kuti akulu tenti zilipira ndalama zimakakoza dinse mumulilinse umene wa Blantyre Lilongwe leloli sikungatira leloli kuti munthu uyende 4 years later titayika zimene zizi ndicho linga chokuti tikamatolera ndalama zimene zitizikonza nsewu bwana andi tikufunsana usati motcherana
koma tiziyankhulisana zona mtima ngati Amalawi. Wanda mukunena dizona inu sumayenda pansewo mukhoza kupereka feedback koma poti mukuyimirira iwo amene akumvera mwaona mtima ndinena kuti tikanachita bwino bwanji tikanachita bwino tikanakhala kuti lonjezo limene tinapereka linakwaniritsidwa koma monga mmene ndanena silinafikepo chifukwa cha zimene ndanena zija kuti mtengo umene tinayerekeza kuti konzense unatsitsidwa kwambiri. Angwaluko tipita kwa Coxley posachedwa pompa timafuna inalipo nthawi chakachi is it 2022 if not 2023 kunatuluka maripoti kuti ndalama zimenezi zangokhala boma silinayambe kuzigwiritsa ntchito before devaluation. Mukutolera mukuti ndalama zochepa mwina chifukwa ndi zina zimene zapangitsa kuti msewu umenewu musaukonze. Tikaunikira mmene ndalama zimenezi mwakhala mukutolerera pachaka Wanda wanena kuti mwina tikaiwerengera 4 billion pachaka china chilichonse mukuchita ntchito yolozeka yonena kuti Amalawi akhoza kumanena zokuti yayi ndalama zidi ngakhale zili zochepa koma akuyesesa. Right now we are talking about only 10 kilometers. Yes. Ndinene kuti tikanachita bwino pazifukwa izi mtakumva wanena bwino kuti tinakachita bwino ndekuti mwalephera kulepherako pali zifukwa kumene tikanafikapo. Ndinakumva unanena bwino kuti panali nthawi yake timene kuti ndalama zingokhala munatifotokozere nthawi imene tisanayambe ndondomeko ya zipata bungwe la Roads Fund Administration ngati limene limapeza ndalama linali titayika ichire ndalama zapadera. Nthawi imeneyoyo ndalama zimenezi zimakwana pafupifupi 12 billion zochokera ku fuel levy osati za tolling yayi zochokera ku fuel levy. Ndalama izi zikonzense kuti anthu akhale osangalatika mayamba tolling koma panali zotsamwitsa zimene anzathu amene amakonza ntchito yopeza makontrakta ndikuwapatsa ntchito ndikugwira ntchito anachedwerapo ndipo izizi ndi zoti tinayankhulapo. Anachedwa kotero kuti tinakumananso ndi mavuto ena monga ngati economy. Pakali pano bungwe lathu moona mtima tinene kuti timayenera kudalira monga mmene mwanena kuti kukonza misewu ina timayenera kudalira fuel levy imene imatipatsa 85%. Fuel levy imene iyi mwa zaka ziwiri zapitazo yakhala isakubwera moyenerera ku Roads Fund Administration kotero kuti ndalama imene inalipo kaleyo inapitanso kwina koma sinali yokhuza ndi tolling yayi chifukwa fuel levy imapita ku misewu yonse koma ya tolling imene ndondomeko yake ilili simachoka kupita ku misewu ina iliyonse ili ring fence ngati imene tikunena 16.5 singapitenso kwina kulikonse ndiyo tumikira msewu umene uli ndi chipata. Ndiye tikanakhala kuti tinayamba nthawi imene kukonzadi mwina tikanakhandika stretch kena kake kuti anthu akananena kuti tatengapo gawo lalikulu pamene popo sizinachitike bwino iya ndiye tivomere ndithu tikanakhala titachita bwino. Chabwino zamveka a Coxley Kamange mwadzuka bwanji? Tadzuka inu madam Leya. Ifenso tadzuka bwino. Mwaimva nkhani imene ayankhira Masauko Ngwaluko. Inu mwayilandira bwanji ngati eni minibus mdziko muno nkhani yokweza mitengo ya matogets? Tithokoze kwa inu nonse ndiomvera. Ise ngati Minibus Owners Association of Malawi sili kugwirizana ndi pang'onong'ono pomwe chifukwa mutati muoneseseso kukwezaku mmene anenera anzanga Angwaluko si 100% ya ndi 20%. Tulele zifa chani mutati muone kalinyeke ndi chingeni ni matogeta amene ali pafupi anthu amene amadusa amene paja sikuti ena mangubwerera kuti angodusa pachingeni ndikubwerera kapena kapalinyeke ambiri ndota kuchoka ulilongwe apita ku Blantyre ndiye pamene wakhalisa matogeti paja anali pangati chiphimu ichini chinyengo anayikadala pafupi cholinga kuti mwina akachaja 5,000 wachisanso kuti akalibenso 5,000 anthu aziona ngati ndalama yachani yayikulu wanayikadala kuti apatilipira pang'ono tiziona ngati apatalipira tathana nazo tikamapita penanso tikulipiranso ndiye mutati muona apapa ndi dabu ifote munthu amene akuchamuka ku Blantyre apita ku Lilongwe ndiyoti aupereka 200%. It's not 100%. Chifukwa pachingeni akalipira mtengo wakwera umene akuikhazikisawo
papaka linyekeso ndi chimozimozi. Pachiwiri mutati muone maiko ena aliwonse andi nkhani ife tinapanga vigil pa ujeni pa chingeni nthawi imatsegulidwa ife tinakana andi kuti atsitse mitengo sesanatsitse ifa cha covid yayi ife tinakhala nthawi imeneyo alo ujeni onabo amlusu tinapita andi agospel kazako ali nduna ya ufalitsa nkhani anatipempha kuti tithese ujeni vigil yathu tikambirana andi anatichimikizira kuti mitengo itsika chifukwa madandaulo amene tinaperekawo analomveka pachani pa nthawi imeneyo ngakhale boma mbali ina sanakwanirise chifukwa ananenanso atichosera anthu oyitanira kuti mtengowo chabwino utsikireko pang'ono koma kwinako atichosera mpaka pano zinthu zonse sizinatani sizinakwaniritsidwe nde atapanga choncho anazati tsisirano ndikumalipira mtengo umenewo ngakhale ifeyo tinavomera mtengo umenewo tinalibe kuti mbali ina ifeyo ngati amene Barcelona Association timafunanso tizitenga nawo gawo pa chitukuko cha dziko chifukwa chitukuko ndi chabwino china chimene tikudandaula ife ndiona kuti misewu ananena angwaluko kuna kuti ikakhala yabwino misewu ndoti wear and tear ikhala yochepa maintenance cost zikhala zotsika ifeyo pakali pano tikuperekano kwambiri fa misewu mutati muone ndalama zena atchulazo ndikukonza kwa misewu sizikugwirizana tikupitirirabe federal kupanga replace ma ball joint suspension kuonongeka ifa misewu imeneyo ndionongeka ndiye ife tinakakondwa kuti anakati akonzeka imisewuyo then ife akamati kwezera ife tilibe nazo vuto maiko ena to akamakhazikisa to geta sana khazikisa koma khoti kulibe nsewu ndiye amampesa contractor ndiye munthu akapanga nsewuja umakhanga tikubwezeresa after kubwezeresa amazatenga no ujeni mwina kubwezeresa no kuboma kapena mapanga ujeni asaini munthu ina kuti azipitiriza kutolera chani misonkho ndiye mutati muone pakali pano imisewu iyi ndi imene apanga ujeni akamuzubanda yakalekale andiwo sakuluza kalikonse iwo ndiwo yongotolera mwaona palibe chimene akuluza pakali pano ndiye kuti anoti tikukweza apa ndiye ife sitikugwirizana nazo koma tisangalale kuti tikumana nawo zambiri ndoti tikakambirana meeting imo ifa aona kuti tikakhale pansi tione kuti oti chitsogolo tipanga bwanji ndi chimene mbali ina ife timasangalala kuti pakachika zoterezi timakumana koma ife tinakapempha kuti asanapange ngati magazeti chonchi zimakhala bwino munthu kutani kukhala pansi kuti munthu tsogolo kuno tisamakhala ngati kulozana zala tisamakhala ngati wina wache chitukukocho sakuitani sakuchifuna chifukwa munthu ukapanga appreciate akalongosola ngati mene amalongosoleramo kuti akapena ndalama ziperewera apa munthu ukachimvesesa mawa ndi mkuja sumatani sumatsusa chabwino komanso lifeeleve akutolerabe ndrama china analena kukhazikisa kaye zipata ngati kunchinji malo amene anagulawo ngati iwo afuna apange boost revenue chimene chikutipwetekanso ife ndoti anthu amene akupwetekeka ndi amene akugwirisa ntchito nsewu wachani akudusa pakalinyeke akudusa pachingeni chifukwa chitukukochi tiyena kuti tonse kapena ululu tizimva tonse amalawi ndi akukhanga tino anthu apamene popo analakwa chinthu ndi azingopanikizidwa anthu omwewo ife tinakakonda kuti ayike kunchinji kaike kusalima mbali inaso kunosi akaika zinthu zimenezozo zene akamakweza sizikhala zovuta iyayi chifukwa wina aliyense azipangana kucontribute kuchituko cha dziko lino la Malawi chabwino atathokoza poti yambira moteromo ndikudziwa kuti nkhani sikugwirizana mukudandaula kuti akukweza ndi 200% komanso 200% masamu mukuwerengera choncho ena pakundikumbutsa kuti kodi amaminibasi wakudandaula bwanji poti nawonso mafuta akangokwera pang'ono mitengo amakweza ndi double chifukwa chani zimachitika moteromo mwina mutha kungoyankhira limodzi tisanapitirire nkhaniyi kuti nanunso simubera Malawi ifeyo tungatamini Barcelona Association of Malawi ndizoona anthu kudandaula madandaula kundikuona ifeyo kale ngati bungwe timakhazikisa mitengo andi mitengo imeneyo simachitika izi zikuchitika pakali pano atasinthaso malamulo panopo munthu wina aliyense ali ndi mphamvu yokweza mtengo mmene akufunira nthawi yambuyo ife timayika ceiling timayika mtengo omalizira kunoto minibasi yochoka ku Lilongwe pita ku Blantyre munthu asalipire kupitira mtengo kapena tingweza 5000 kwacha
koma mtengo otsikirawo ife tinalibenawo ntchito koma zimenezo anatiletsa pakali pano ife timango apempha anthu aja kuti akhale ndi umunthu koma munthu wina aliyense ndi mtengo umene angapange ndi anthu atenge advantage kati ziti zimenezo takhati kupempha bungwe la Competition and Trading Commission takhati kulemba makalata m'maforamu kupanga kuti asinthe lamulo lija ife tizipanga mitengo koma lizira iyo aboma zipanga endorse kuopera zinthu kati zimenezo koma okha zikuwakanika ndiye ife pakali pano silingakhale kuti azipanga blame anthu apangeno blame kubomako chifukwa amene ife tinapereka zonse kuna kuti ife anthu athu ena autengera advantage ndi situation ni malamulo amene alili ndiye ife pakali pano manja athu ndomangika. Leya imene makhala yovuta chifukwa mbali imodzi malamulo amanena kuti anthu asamagwirizane kuti ayike mitengo yofanana zimapha competition makhangati ya kuludi kuti imitengo ikhale mwakuti they can dictate you know mbali ina kuli protection iso ya ogwirisa ntchito ku the consumer so competition of fair trade ndi awa amayena kuti agwirizane kuti how can they make sure kuti it's a win-win situation chifukwa kuti anthu azigwirizana nkuika osentengo okwera ngati an association ndipo vuta munthu kuti akadandaule so iwaje cholinga chawo ndiyo kuti pazikhala mpikisano wina akuza kukhala uchipirako wina ukwererako kuti anthu azisankha malingana ndi imene zilili malamulo fair trading amayenera kuti azikhala choncho however zimene akunenaso aujena papa akamange kuti then it becomes difficult kuti mu blame association imene ilibe control kuti kodi mtengo oyenda bwanji so kind of chicken and egg situation chicken and egg.